Hai sanak. Bagi yang alun tahu, ha, itu namonyo dagil. Paja ko mah ada bana. Sok kareh, tu bikin rusuh di kampuang, sakubek mamaknyo berang-berang. Tapi picayolah, anak ko urang elok, mudah baper ka cewek, ndak ongas, dan suka manabung. Nah, baiklah. Dah. Capeklah. Woi, karambia! Eh, kanai ambo, ah! Ah, Mak, rapi ko, Mak, ah. Indak tahu rapi-rapi ambo tu. Pokok e kalau main tu duduak elok. Ha, jan deh. Kanai urang untuang ambo ndak pamerang mah. Minta maaf lah lu. Dan inilah mamak kita. Biaso urang panggia Mak Segeh. Mamak ko nan paliang segeh. Dan iko mamaknyo dagil. Mamak ko suko berang, tinggi emosi. Tapi picayolah, sayang jo kamanakan, walaupun beda suku. Mantap, Mak. Maaf yo, Mak. Ha, yo anak baro. Ha, elok-elok main dai. Yo, Mak. Ha, main adik. Ha, elok main dai. Yo, Mak. Kanai urang ko, ambo untuang indak pamerang mah. Lah, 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 mulai lah, lah. Yo. Nah, tadi deh, nah. Deh, lah dibalian sepatu. Manyusun di ateh iko indak, namuah sorang ajo. Manyusun, yo. Oh, tu. Sia lah nan mambayar, bayar tarompa ko. Inilah amak kebanggaan kita, amak terfavorit di channel ko, yang suko berang dan ngegas. Pokoknyo saba yo, Mak. Muncuang amak ko bagaikan biso ula kobra sanak. Tapi picayolah, amak ko sangat sayang ka anaknyo. Oi, mandi lah kanai lo TF di anak-anak ko. Biso nama dah. Hah, mano anak dia? Eh. Ondeh, Mak Segeh juo lai. Baa kok Mak Segeh bae ambo jo tarompa? Ah, kasam nak lapeh ambo. Jo tarompa Mak Segeh bae ambo. Indak ambo doh, Tek. Tu, Tek, ah. Alasan Mak Segeh lai. Urang anak urang ka dituduah lai. Ma anak urang ko? Mambuang namo baik ambo mah, jo tarompa ambo dibae. Iyo ko ndak ado urang nan dituduah, Tek. Ambo salah lai, Tek. Iyo ambo nah, Tek. Atu ah, mangaku tu nan paralu. Ko indak, alasan banyak bana. Ayo, Tek. Gitu mah pai lah, Tek, ah. Ayo, iyolah. Lah jadi mamak urang. Ka main tarompa e karajo. Iyolah pakau molek Mak Segeh. Ko ndak babini ko ngah. Ado-ado tarompa. Eh, sia nan buka pintu? Diang, Yuang. Manga di dalam ko, ko? Iko, Mak, ah. Urang kini kan musim maliang. Mako, jago ari oto dari malam tadi lai. Dan iko anak amak tadi tu. Urang biasonyo pangginyo Langang. Padahal namo aslinyo Rafi. Walaupun suku be urang rusuh, tapi pacayolah, urangnyo elok. Elok diampehan. Tu dari malam ang lalok di siko ko? Iyo, Mak. Neh, bilo lah ang ka cegak Langang, Yuang? Ah, lalok lah ang 2 ari siko. Aduh, Mak. Mak. Takunci, Mak. Ah, iko namonyo Isat, suko bautang di kadai-kadai. Walaupun indak bapitih, tapi iko yang paling subur dari semua kawannyo. Hutang is the best. Bara, Tek? 30 yo kapatang. Eh, jan nan kapatang, Tek. Yang kini se lo. Yang kini se 10.000. Lah, 10.000 nyo, Tek. Bisuak lah, pai, Tek. Ado lah. Ni, ni, ni. Kanyang ko. Lah bara lamo awak lalok. Dan terakhir, iko namonyo Farid. Dari semua kawannyo, inyo nan paling suspek. Walaupun suko makan, suko lalok. Dan sekian lamo manghilang, inyo punyo hobi baru kini, yaitu danga musik. Ha, lamboi. Asik. Tadi ah.